Maning pra Hanse, Maning Londa. Maning Hanse, Maning Hanse. Kuntu ami khan etia short clip dikha tu le tu family khan kandia laga etu ami khan dikhibole parishe. Aro etia apni khan thumbnail pra hoile bi aro title te ki likhi kena ase yate pra bi bhal pra janibole pari ase. News khan update dia khan aro Facebook khan te bi upload kura apni khan bhal pra jani ase. Hoile bi moi kali porson bi tai khan laga opor te amar Naga Liangmai Manipur side thaka khan choijon dhura laga opor te moi kali porson bi alop kotha koi kena thakishe. Yate aro enika ekdom mon dukh laga ghatna etu huni kene mon naponja aro moi bi yate tai khan laga opor te alop kotha koi kene jabole mon ase. Etu karne kotha koi kene naja agete sob manu ke welcome kuri ase de. Ami khan etu moina hobole ase, tai khan choijon manu ke dhura tu le tu May 13 te pra tai khan ke dhuri loishe. Aro jinda ase na bachi ase etu eku khobor bi nai. Enika thaka tu ami khan moi Jalukie te thaka nishina, moi Jalukie te bi rally te bi jai kene huni thakishe. Ami khan sob manu bhal hobole laga aro ekjon ekjon ke Christian state ase, etu hi rally te bi kotha koi kene thakishe de. Moi kotha koa tu le tu etu laga nohoi. Hoile bi ami khan Isor laga morom jania laga jiwan thakile kinika hobo lage. Aro moi bi mani bole paribo karne moi etu kotha koi thake. Aro etu Kuki ase, etu Meitei ase, etu Naga ase, etu kotha eku nai de. Hoile bi moi kobole aji mon kura tu le tu ami khan Kuki manu muri thakile bi, etu bi Isor bacha ase to. Amar Meitei manu muri thaka bi, etu bi Isor bacha ase to. Amar Naga manu murai dia bi, etu bi Isor bacha ase to. Etu laga kotha kobole mon ase. Aji tu bishi mon chinta, mon dukh ghatna ase. Kile koile, jinda ase na mura ase, etu eku khobor nai. Hoile bi alop din agote tai khan laga jiwan tu khotom hoishe, etu hi huni thakishe. Kintu etu misa misi laga kotha bi social media te kotha ulai thake, etu karne moi biswas nai. Kile koile amar Kuki manu hoile bi, amar Naga manu hoile bi, Isor laga bacha hoa karne galti hoi thakile bi maaf pabo neki, galti kuri thakile bi jiwan tu nalobo neki, etu hi moi laga bhabna thakishe de. Hoile bi kali porson amar Kuki manu khan 14 jon amar Naga manu laga hath te thaka khushi pra ulai dia dikhibole parishe. Aro tai khan misa tu koa nai ula. Amar Kuki side te hoile bi tai khan kapra pinda pindi hoile bi bhal pra ami khan ke track kurishe, etu koi thakishe. Bishi khushi ase enika kotha huni kene. Aro etu kotha huni kene moi porson rati hunishe, etu amar Kuki manu ke release kuri dia laga. Aro amar Naga manu hoile bi khushi pra etu laga khobor hi hunibo. Moi laga bhabna tu etu ase de. Amar Kuki manu hoile bi, amar Naga manu hoile bi, amar Meitei manu hoile bi Nagamese jani kene kiman huni ase. Moi Nagamese hi kobole parai ase. Moi eku nai. Moi English bi kobole napare, Hindi bi kobole napare. Etu karne kile koile Nagamese tu le tu sob language etu mila mili mix up nishina hoa pra Hindi bi iphale bi mila mili hoa nimite moi kunuba tu hoile tu buji kene hunibo. Amar Manipur side te thaka manu khan hoile bi koi kene moi bhabna pra etu moi koi thake. Ketia 14 jon ke release kurishe, khushi paishe. Aro etu release kuri dia tu le tu khushi laga suku pani ulaishe. Ama ekjon bacha pabole karne pet nabikhaile bacha napai. Ami khan Isor laga bacha ase, etu tu bhal pra janibole pari ase. Tai pet bikha piche te bacha jonom hoi. Ketia bacha jinda jonom hobo, etu dikhi kene ekdom bacha ke loi kene bikha bi pauri jai. Hoile bi kunba ama pet bithor te pra bacha mori kene jonom hoile, pet bi bikhai kene dukh paise aro jonom kuri kene ula piche te bi tai laga jiwan tu bishi dukh ase. Etu nishina amar Kuki manu khan amar Naga manu pra dhuri kene thakishe. Etu khan ke tu khushi pra ami khan chari dishe, bacha jinda jonom hua nishina. Hoile etia ki hoise, amar Kuki aro amar Naga side te ama pet bikhai kene jonom hoise, mori kene jonom hua laga eki barabar ami khan dikhi kene bishi mon chinta, mon dukh ase de. Manu laga jiwan te kishim log pai thake. Hoile bi ami khan ekjon ekjon ke galti hoi thakile bi, enika ekjon ekjon laga, Naga manu hoile bi, amar Kuki side hoile bi, jiwan naloile kiman bi bhal. Hoi, achanak ki ki kuri kene murai dishe koile tu, ami khan laga jiwan te ki upai? Hoile bi May 13 te pra tai khan ke dhuri loishe, eku khobor nai. Family khan toile tu May 13 din pra kandia toile tu itia tak kandia dikhibole pari ase de. Ami khan Kuki side te bi kandia awaz bi dikhi thakishe. Hoile bi khushi laga kandia itia dikhi kene Isor ke dhanyabad. Amar Naga Liangmai laga side te 13 din pra kandia toile tu mon dukh sob milai kene kandia tu aji tak mon dukh laga kandia laga hi hoi ja dikhi kene bishi mon afsos. Etu karne moi kobole mon thaka, Nagamese jani kene kiman jon huni ase, bishi mon dukh, mon chinta toile tu Isor pra nohoile eku kunba bi mitha bole napara. Ami khan laga suku pra dikhibole pari ase, ekdum sob jaga te media te dikhibole pari ase. Etu karne kiman jon huni ase, ami khan laga bich te shanti thakibole pratna kuribole bishi dorkar ase de. Ami khan ghao bikha manu toile tu ghao bikha janibole pari ase. Aro ghao sukia khan toile tu ghao sukia laga hisab pra tai guskari kuribole para ami khan laga suku pra eni automatically dikhibole pari ase. Ghao jokhom kuri dia septic hoi ja toile tu ami khan kinika hoi jai, bishi dikdar hua dikhibole pari ase. Hoile bi etu khan sob Isor laga morom pra hi etu khan ghao tu bhal nakurile ami khan laga jiwan te bishi dikdar, ami khan laga sapna te dikhibole pari ase de. Etu karne etu khan sob shanti anibole karne biswasi manu bishi jor pra pratna kuribo lage ase. Biswasi manu sob somoi te aro kiman prayer center ase, sob pratna kuribo lage ase de. Nohoile ami khan dikhibole pari ase, aro ami khan janibole pari ase, last somoi te morom komti hoi jabo. Last somoi te jat jat larai uthibo. Last somoi te nijor he ase koi kene proud mind, nijor ke puthani kuri kene uthi jabo. Morom komti hoi kene thakibo. Etu time te tai ahibo koi kene ami khan Bible te janibole pari ase. Itia ami khan manu laga opor te, Isor laga bacha khan la opor te morom tu ekdum thanda hoi ja dikhibole pari ase de. Ami khan etu aji ki hoi ase, aro kali porson bi bia bia din ahibole dikhibole pari ase. Hoile bi moi age te koa nishina, biswasi manu pratna bishi zaruri lagi ase. Aro ami khan la bich te shanti thakibo lagi ase. Manu laga jiwan te phat phat ami khan kotha koi dile, ami khan galti bi hoi jai. Hoile bi ami khan bhabna kuri kene koishe koile, ami khan laga jiwan te aro bi nijor ekta realize, ekta bhabna kuribo laga ekta step pai de. Kiman jon Nagamese jani kene huni ase? Etu nishina moi kun kun ke hoile bi support nai. Amar Kuki manu khan hoile bi Naga manu pra dhuri loishe. Aro bhabna kurine khuli dia toh kiman khushi ase. Etu nishina he amar Kuki manu enika kurile kiman bi bhal. Ami khan Isor laga bacha ase ho. Alag alag ase, hoile bi Isor pra, Isor laga khun pra apni ke bi, moi ke bi dhulai loa laga bacha khan ase ho. Hoile bi Bible kotha tu sob fulfill kuribo lage ase. Morom thanda hobo koa nishina, morom tu komti hoi kena ahi ase. Morom anibole karne biswasi manu pratna bishi jor kuri dibi de. Aro ami laga side hoile bi kiman jon mori kene etu suku pani giri kene amar Naga Liangmai khan family te thaki ase. Moi side te hoile bi, napunjile bi, moi bi pratna kuri thaki ase de. Shanti ani dibole karne kiman jon first to last tak huni dishe, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thaki kene aro next video te log kuribo.